Shalom bakunzi bacu b'ikiganiro c'ijambo ry'umunsi, ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu baganze imitima yanyu. Ndabifurije indwi nziza y'umugisha. Ndabashimira cyane abahora badusengera, abahora badushigikira. Imana yo mu ijuru ibahezagire cyane. Ndashimiye Imana kubw'indwi idasanzwe Imana yaduhaye ku buzima bwacu. Nimba ugihumeka, nimba ukivuga, nimba byashobotse ukava ku gitanda cyawe ugasinzira neza, reka tubishimire Imana. Byose tubishimire Imana yabikoze. Icubahiro n'amashimwe tubihaye yo. Muri iyi ndwi dutanguye uyu munsi, reka nkwifurize rino jambo ry'amahirwe. Reka nkwifuze ngo Imana iguha kugira amahirwe. Ukugira amahirwe, amahirwe ni ikintu abantu bose bifuza. Bene data, umuntu wese arakeneye amahirwe mu buzima bwiwe bwa misi yose. Reka nkwifurize amahirwe rero. Ibyo ukora, akazi kawe, mu bana bawe, mu muryango wawe, reka nkwifurize amahirwe, ngo Umwami Yesu aguhe amahirwe, amahirwe aganze mu buzima bwawe. Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo ndakwifurije kugira amahirwe. Reka dusome rino jambo ryanditse mu gitabo cya Zaburi ya 73, umurongo wa 75. Haravuga ngo: "Ninde mfise mu ijuru atari wewe? Kandi mu isi ntawe ngomba atari wewe." Niwe soko y'amahirwe, niwe soko yacu, niwe soko y'umunezero wacu, niwe byirato byacu. Aravuga ngo: "Ninde mfise mu ijuru atari wowe? Kandi mu isi ntawe ngomba atari wowe." Niwe tugomba. Haleluya! Niwe mahirwe yacu. Abana bene Asafu, abantu baririmbye ino zaburi ni bene Asafu, bararirimbye ngo: "No mu isi ntawe uriho, ntawe uriho ngomba atari wowe, Mwami." Haleluya! Ninde mu ijuru mfite atari wowe? Mu murongo ukurikira ukavuga ngo: "Umubiri wanje n'umutima wanje bishira ubunywera, ariko Imana niyo gitandara umutima wanje uhungirako." Imana niyo gitandara umubiri wanje uhungirako, umutima wanje uhungirako, kandi niyo mugabane wanje ibihe byose. Bana bene data, naranezerewe n'iyi phrase ivuga ngo Imana niyo mugabane wanje. Héritage yawe ni Imana. Haleluya! Ndakwifurije ngo Imana ari umugabane wawe. Mu gitabo cyo Gucura Intimba cyangwa Amaganya ya Yeremiya haravuga ngo: "Umutima wanje unzu umbwira ngo Uhoraho niwe mugabane wanje." Haleluya! Imana ihabwa icubahiro ko ari we mugabane wacu, ko ari we héritage yacu. Haleluya! Niwe byose byacu. Umutima wanje uzumbwira ngo Uhoraho we ni wowe mugabane wanje. Imana yacu ihabwa icubahiro ko Uhoraho ari we mugabane wacu. Umurongo ukurikira ukavuga ngo: "Kuko abakuja kure bazoranduka." Ndakwifurije kutaja kuri Imana, ndakwifurije kutaja kuri Imana. Abakuja kure bazoranduka. Wahoneje abakuretse bose bagacika ibihumbi, warabahoneje. Umurongo rero ubutumwa bw'uno munsi: "Ariko jewe kwegera Imana nizo za mbere y'amahirwe." Urifuza amahirwe muri buno buzima? Urifuza amahirwe? Haleluya! Kwegera Umwami wawe. "Ariko jewe kwegera Imana nivyo byambereye amahirwe." Amahirwe yacu ahagaze mu kwegera Imana. Amahirwe yacu ahagaze kubaka ubucuti bwimbitse n'Umwami wacu. Haleluya! Amahirwe yawe ahagaze mu kugira ubusabane nawe, mukagira ubusabane n'umukunzi wacu, n'Umwami wacu. "Ariko jewe kwegera Imana nivyo vyambereye amahirwe." Ndakwifuriza kino kintu muri iyi ndwi, kuri uyu munsi. Haleluya! Imana igushoboze kwegera Umwami, Imana igushoboze kubaka buno busabane bwimbitse hagati yawe n'Imana. "Ariko jewe kwegera Imana nivyo vyambereye amahirwe." Amahirwe yawe ni ukwegera Umwami wawe. Zaburi ya 41, umurongo wa 2 uravuga ijambo ryiza: "Uhoraho azomuzigama amukize, kandi azogira amahirwe mu isi." Ndakwifurije amahirwe mu isi. Ukiri mu isi, ndakwifurije amahirwe, kandi azogira amahirwe mu isi. Haleluya! Uhoraho azomuzigama. Reka nkwifurije ngo Uhoraho akuzigame kuri uyu munsi, muri iyi ndwi. Uhoraho akuzigame, akuzigamire mu buntu bwiwe. Imana izigame urugo rwawe, Imana izigama abana bawe, Imana ikuzigame. Uhoraho azomuzigama. Amen. Uhoraho azomuzigama amukize. Haleluya! Kandi azogira amahirwe mu isi. Ndakwifurije kugira amahirwe mu isi. Ntaho azomuha abansi biwe ngo bamugire uko bagomba. Haleluya! Ntaho azomuha abansi biwe ngo bamugire uko bagomba. Inzira zabo zizoba mu mwijima n'ubunyerere. Azogira amahirwe mu isi. Ukiri mu isi, haleluya, ndakwifurije amahirwe y'Umwami. Reka ndagufashe, reka dusengane nawe. Haguruka usengane nanje, sengana nawe twatura ayo majambo, uvuge ngo: "Mwami, muri ino si, kuri uyu munsi ko nkiriho, hariho amahirwe yanje ya none." Haleluya. Hari ibintu utabonye mu gihe cyashize. Bene data, tubiteho umwanya dufite. Yesu agufitiye amahirwe y'uno munsi. Ko wavyutse, ukiriho, uracyari umukandida w'amahirwe y'Umwami, kandi azogira amahirwe mu isi. Ntaho azomuha abansi biwe ngo bamugire uko bagomba. Ntaho azomuha abansi biwe ngo bamugire uko bagomba. Bazobigerageza, ariko ntaco bazotwara. Haleluya, amen. Imigani 24, umurongo wa 25 b iyo phrase y'iyo verse iravuga ngo: "Umugisha n'amahirwe bizobaza ko." Amen. Umugisha n'amahirwe bizobaza ko. Reka nkwifuriza umugisha w'Imana. Umugisha n'amahirwe bibe ku buzima bwawe. Umugisha n'amahirwe bizobaza ko. Umugisha n'amahirwe, amen. Reka nkwifurije umugisha n'amahirwe bibe ku buzima bwawe, bibe ku byo ukora, bibe ku buzima bwawe. Haleluya. Yesaya 48, umurongo wa 15 aravuga ngo: "Ni jewe Uhoraho nyene nabivuze, mbere naramuhamagaye, ndamuzanye, kandi urugendo rwiwe ruzogera amahirwe." Amen. Ndakwifurije mu ngendo zawe zose Imana iguhe kugira amahirwe mu ngendo zofata zose muri ino ndwi, muri kuno kwezi, uyu munsi wumvise rino jambo, no mu ngendo zose zofata uzogira ingendo z'amahirwe. Amen. Muri Yobu yaravuze ijambo ryiza, 22, umurongo wa 21, aravuga ngo: "Enda rero niwiyuzuze nayo, haleluya, ubone kuba amahoro, uko niko uzogira amahirwe." Iyuzuze n'Umwami, niho uzogira amahoro n'amahirwe. Urifuza amahirwe, urifuza amahoro muri buno buzima, iyuzuze n'Umwami wawe, iyuzuze no gukunda kwawe, iyuzuze nawe, asoguha amahoro n'amahirwe. Mukundwa, ndakwifurije amahoro n'amahirwe, amahirwe aganze mu buzima bwawe. Yesu aguha umugisha. Turagukunda Yesu, turagushimiye kugira neza kwawe. Ino ndwi uduhe kugira indwi y'amahirwe. Amahirwe aganze mu buzima bwacu, aganze mu miryango yacu, amahirwe aganze mu byacu no mu bacu. Icubahiro kibe icawe mu izina rya Yesu, amen. Mana.